Bah, bekkunore Bijur hojpana ar juju. Te ses porjonto amar hi hobo? Ei onusthanan hi hobo? Program-an ses olo. Te mui ikke pije gurim bi olode. Ei je iyot jara jara agon, tumi degor. Ecche programor onusthananot je hana dana oye, siyot mane hi hobo? Henjan peyon, henjan lakke hanani. Te first mui pijir gorong. Te ekka ho. Te mui tottun ecche pijir gurim bi. Ecche je Biju amar iya, mane hi hobo? Biju je ekkan iye olo, bor ekkan hi hobo, ayojon olo. Te tor je hana dana hi oi? Ikke pele, gom pele na harap pele hoi ja? Bari gom lakke. Te pajon tonano je jai hok Bangale baniye pajon ton je sot oye, harap noi. Jiddur paron tara best don. Te jai hok je overall program-o mane one of the best way hombe ai. Dhonnobad. Te hospana tore dangu. Te lagi hissu hobe? De ekkena hoisa. Hi hobo? Iyot do hono din hi hobo? Ami ekku guri ek hubo noi manuchun. Hana, ecche je hanagan ekku iye guri hobe de. Sot oleyo hobe, video oleyo hobe. Bekkani sodiyo, pajon tonan bej sodiyo de. Onekdin puri no pele mo pajon tonan sobse sodi. Bahut gom lakke, idukkun manuj ekota oye. Ecche, gom lakke. Te hospana yo tore. Ekki. Te Tuloraj, ecche je amar bekkune hi hobo, ei Biju melat ami tubo olong. Te hana dana ikke lagilu, ekka guri more hobe. Bego pollem henai bekkunore mul Biju aro hojpana henai tomar loi hojpana bodola bodoli gorong. Te haje henai icche ama idu hub, hub mane emon je mane emon dol oye mane program ar mane last year means better from last year. So henai ami bahut enjoy gocchi. Te even the, like, you know, delicious henai food henai, even then mane even pajon tonan je henai, te aro bahut prokar iye ton oye siyot age, sweets age henai, siun mas matlab tamam oyede mane ekbar hobar sele mane hintu sangadik guri mane program ano emon je dol mane ikke program mane aro ittun next year ami ittun bench aro dol guribong and even ekkan tomare ekkan mane surprise age next year ami henai hamakkai henai dangu dangubi re ai dangubi Mongili re hamakkai anibong ami ama idu aide ami je chesta guribong tar loi contact obar henai tare hamakkai ama Biju Milonit Dubai idu hamakkai daibong tare patturu turu. Thik age, dangu hi hobo, Tulorajore hojpana, bistarito hi hobo, hissu hobattei. Te ikkini aro jembe olode mui, ei amar ei gaburi Donobi idu. Te Donobi hissu hobe, mane ecche je hana dana oye, henjan lakke, gom lakke ne no lage, ama Dubai-ot olode ecche Biju melat ami bekkune millei, se somporke ekkena guri ho. First-e patturu turu bekkunore, Biju do bahut gom lagilo, hette bile gom lagilo. Je gelle bojor mana oye, se darane bahut gom hombe ai. Hette gelle bojoro jo mane mannun, hintu mane jo inikke dole guri mani no panne ai, ekka mane jo problem face guri peyon. Te se darane iyen bahut gom, ekdom santi guri, ekota gurine bekkun. Jo bahut gom lagilo, haddo ani gom ekkan guri gom no pange hi hubon, mane il noi di ai hombe, gom no pana noi, il noi di mane, iye, sanye pide, hoga pide, bora pide, heno pange ei siyen, baki bekkani hebiyong pajon ton hoite. E sittur hone thum guri dilungi ai. Thik age, tarayo hospana. Ei, hello. Neha. Inisa. Hi hobo, ecche do tui Biju mela dechchoj, hana dana henjan pele tui more ekka guri hobe de. Sobse pajon tonan bej sot piyonga, pajon tonan sot, manuchun dol dol, te location ano dol, ar hi hom, fashion show ani dol oye, nachani dol oye, ar siyen homme aro te patturu turu bekkunore aro te nuo bojoro baledi. Juju, CCBC. Oye, dangu bire hospana nehare. Te horon ecche olode amar Bijur hi hobo ayojon oye, bekkune ami tubo oye Dubai hulleo. Te tor henjan lakki ar hana dana henjan lakki tui more ekka gurinei hobe. Bego bolle bekkunore pattur turu juju, songsarot je hone hudu age ama Changmagun. Aja gorong bekkune tumi gome dale Bijuo manela. Te amiyo idu Dubai idu ecche second Biju bohut gome dale manelong. Emba ei dol holabot tobana ekkan hi nang hoide bhaggoban bilinei ho puribo. Ette ekko ridi nejede hi honde ekko thoebar Biju amar. Te ei Bijubo gome dale manana dorkar. Idu hi nang hoide ami ecche Bijuo maner, hub gome maner. Aja gorong aro ejette bojor ittu mej gome manebong. Te Toni dare mui thank you hobar sim, te more hoyekkani hoda hobatte sujog dede ajai. Thank you. Hub hojpana toreyo.